ma surma. Ma dove siamo andati? Ma surma. see oli siit öeldi, et sa ei väga halb patsient. Lester Yeah. So, Clifford and I analyze the data. I mean, Clifford analyzed the data, and I analyze Clifford. Let me give you an example. Mingi fäppib seal või? Mingi fäppib seal või? Kura selle fäppib? Koo. Mingi kahvi kõrval. It takes a lot. All right. Off we go, huh? I'll keep you posted. Quit best. Pisest see. Puraskil nii, see on ka kõik peast. Võttes aluseks isikuste pikkuste empiirilise tõenäosuse funktsiooni graafiku leidsin, et 172 cm pikkust inimeste protsent on 4,8% Eesti rahvastikust. Valimi haaratud isikute pikkuste mood on 174 cm ja mediaanpikkus on 175,5 cm. Valimis oli 182 cm pikkuseid isikuid rohkem kui 152 cm pikkuseid, seda siis 2% graafiku põhjal hinnates on hinnanguline tõenäosus, et mulle vastu tuleb juhustik isik on minuga ühe pikkune, on 4,8%. Ma kas te rahaga leidite see missioonides? Ma ei saa mitte midagi. Ma saan ainult 30 tonne. Ma saan 115 raha ainult. Või ma ei viitsi hakkani teha, ma on peavad. Ära tee, jah. See tervise nõudne asi. 115 dollarit see on selle kuradi kahe tunnis. Jäss, nii vähe. See ei ole võimalik, jah. Nii. Pane mulle 20%. Jah. 25 igal ühele. Oota, mul näitab see midagi. Nii tilti. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nii, parab. Nii, läheme. Miks on mul Eesti? See ei kui ikka Eesti ju. See ei kui ikka Eesti. Allahak parr. Ma tahan olla see. Ma tahan ka see olla. Ma peab mängule resa tegema. See mingi siit kriisib ära ja... See võiks mingi see rockstar värk tule ette, see mingi ei lähe kinni ja... Jõuda lähe. Mis me oleme siis? Ma olen Regroy, ei. Outfit style. Jaa. Kõigil on see, vaatsid see. Ma tahan see olla. Ma ei saa midagi teha praegu. Ootame Google teni kõu. Ei, ära. Bro. Teed brauser. Kiik, bro. Ei, teile ei ole vaja. Minul on ainult vaja. Ma lähme siis kõige ühte autosse. Ei lähe mõtte. Ta lähme erinevate korumadega. See mitte tükki. Erinev. Kus mu koruma on üldse? Seal üleval või? Ain, jah. Ei saa midagi teha. Ma tegin keerikes. Ma tegin keerikes mu. Teeme siis ilma või? Mis sa teha ju? Või mis nüüd juhtus? Puras, ma sõidan su ette, sa vajuta lihtsalt F-i. Ma ei saa, ei. Ma ei saa midagi vajutada ju. Midagi ei tööta. Ma lasen su maha. Ma teen resa nii lihtsalt. Ma ei saa muud teha, ma ei saa muud teha. Mis sa kinni kõik? Ainult alt F4 töötab. Oh, nüüd töötas! Töötas alt F4 vajutsin tööle. Ma saan liikuda. Oh, tulge pea, tulge kerge mulle. Tule üles. Jukas tööle. Nüüd hakkas tööle. Ma võtsin alt F4 korraks ja nüüd hakkas tööle. Kurat, tule mulle peale, tule mulle! No ma tulen siis sulle. Sul jääd must kees ju. Lükkas mümber! Jälle lükkas mümber! Ma ei viitsi. Hea töö sul selle krummaga. Võtame mu oma korras. Oh, selle krummagi! Mine edasi. Selle krumma. Oota kohe. Ma ei saanud ju muuta, sest et ma ahk nagu mul kriisis ära. Lõgeta nii ka. Tule see rockstar on nii paag lihtsalt. Miks ei kaane? Või siis see on lihtsalt minu Windows. See kõrdi Donald hobune. Ei, Kalle on siis sulle Donald hobuse. Mingi, no kõrdi hea eritest nüüd.
No algul näed, tuli mingi programmid ise laadme lahti ja ma ei... That Drift King. Drift. Tokke drift. That's one. Näin parin. Kodinko? Pohjaa. See infernus on juba lähtnud. Miks minna ringiga, kui saab otse on? Sõid otse peal pohja. Sõitiski! Uksega! Sõits uksega mul maha! Sul oligi see kadunud juba! Ei olnud! Oli! Ma võin video materjal! Ma ei ole mingi video! On sul ust ees ja sa saad surva ju! Oja seda poolt ees vaata, kus ust ees! Oja! Mida nüüd? Mis siin tegema? Creepy Isis. Creepy Isis. Allahumar. Jälle siin! Jälle see sama. Oh my god. Me ei kannata. Hakkab pihta. Hakkab pihta autism, kui tuleb peale. Autism laksab kohe. Kus on see sama facility, mis Karelil jah? Köövime Kareli facility. Kuna ma tean, mis siin aitab. Aa, jah, mini see. Aa, krana. Kes ette tuli? I'm too low for this game. Facility under attack. Tuli siit. Kus kohas ta laseb? Mine, fuck off! Maal kell. Mis asja? Kas sa teed nalja või? Lääg. Rank up 61 level. Juba. Ma teed smooki. Mis sa smooki jälle teed? Maal Laretta. Tuleb siia smooki või? Minigun on halli värvi. Hakkad jälle! Jälle fucking hell! Hakkab pihta. Kõik lakas üle! Mis asi? Ärge surei nüüd! Mis sa sureb? Mis asi? See on jälle see, et malukas hakkab surma saama, siis tema ei saa enam surma, ei saa teised surma saama. You lying. What the fuck you lying? Why you always lying? I'm telling the truth. The truth is... The truth is... The truth is out there. The truth is out there. The truth is out there. They're gonna make you proud. The truth is out there. They're gonna say goodbye. They're gonna tell a lie. Kes see? They hurt you. Kuradi, on... Down each other. For so long. Your heart's been aching, but you're too sad to say. Crap, mis on? Mis asja? Jälle, ma ei... See ei ole lihtsalt võimalik, no mida? Kes see suri? Me üksteist ei saa lasta või? Brexit. Ei saa jah. Okei, kuul. Kahjuks. Jah, ma ei saa maha. Välja!
Kiid. Spiksel. Siga rõiv kruuga. Võtta see taimi näe nüüd. Pane heavy armor peale. Oleme edas. Hiilinnast, Karel. Jah, sa pead hiilima ennast. Hiili ennast. Võibolla snäkki. Kõik vist praegu. Midas? Küll. Kus sa mõlusid nägid? Ma näen, sa paned teise inimese peale kõnda crosshairi. Nagu sihid tema pihte, siis nagu tuleb. $26 siin, fuck you. Oh, fuck! Jumal, küll ära sa surma. Hoidki kinni neid, mul on vaja siit ära pääseda. Nii, väga hea. Oota, ma lasen kohe tolle ilusti sisse. Oota, veel ei ole vaja, hetkel. Ja küll. Ma olisin keegi siis kõrma. Seal. Kes see plukki? Mina ei noo... Võtt! Ma olin taga ju! Ma olin taga! Isegi vaatand! Ma ei vaatand! Ma ritakas! Ma ei jõudsin võimale kaugel isegi! Ma olen ritakas! Kus võimalik on? Vaatsel tuleb metallrik ta praegu! Valhe! Minikanna lahti! Ups! Ups! Ärge siia pihta! Tulge eemale! Tulge eemale! Tulge ära! Nii, noh! Nüüd minge! Oota, mul on see, ma siin ka joo. Minigun on lahti. Mul ei ole. Rettakes. Tühjaks see. Jälle firework launcheriga. Sa pead hiilima ennast. Kus ta laseb? Kus kohast? Kuidas? Sa ei pea surma saad? Kus ikki nii raske? Hard mode! Ära tanki! Misegi näinud teda valhäkliselt. Misegi näinud teda. NPC valhäkki. 50 euri, et sa nägid. Kus sa snipegasid? Väga oka snipegas. Kus ta läski? Ära sõnud. Kraavikid. Vaata ennast. Sa saab putilt. Ise said just tard. Ma võtsin snaiperis mõkkiga see vihma, aga sina on uubuse kusid peal. Siin on oma mõttes teha see snaipiga see ju. Snaipiga see on sütti. VH. VH, ma ei seal, nägite. Kuidas sa tähendis urma kogu? Olin seal, nägite. Kus meile koodi, mis sa kinni panna, selleks tõestama siit läbi saame? Just, lihtsalt ei mitte midagi, kui sa ei... Tu tuleb! Pulgis! Miks te blokite mind? Ma pole sealgi. Siin oli ees. Nad on seal uksest läbi, nad on seal vist. Ma ei tulegi. Tuleb! Põrnask on useless. Ole ait, ma seda autoga. Siin samas on üks. Kuidas ma üles mis maa alla saan? Kuidas me saime siia sisse üldse? Nõmme. Meie autod olid igastis parkitud jumal ilusti siia. Üks on kasti taga seal. Antsu krummid ma enda leia. Antsu krummi ja nädal leia. Maas. Saime siia. Siis jõkpointekki.
checkpoint. Keep fighting. Keep fighting. Try and stop them. They're slaughtering relatively innocent agents out there. Ja just raske. Nimas. Tuleb keegi. Jaa, mis need sinu asjad mapil? Mas. See on nii palju neid. See see mapil. Kaasi taga seal. Siit ära näha. Malukas söö midagi, seal on pool elu. Ei midagi. Ta siin ukse piida taga. Ukse piida taga. Miskin granna, miskin granna. Oh, jah, miskin granna. Malukas on nii lahu, ma ei suuda vaadata. Vastust! Lase õhku! Tubli! Ikka! Meil jääb ikka korvidele sisse minna! No lähme siis väikselt ukse taha või kui... Võime! Kuule mingi pauk ainult! Sinna peab saama. Ma olen nii low lihtsalt. See oli jumala haige paha. See ei ole mitte midagi süüa enam või? Ma pean lootama teile väga, kui ma saab pool hapidele tee seda täna lihtsalt. Nii, toon ka maas sealt. Graneid, mul on graneid launcher, see graneid launcher ka sinna. Ta on surnud sealt juba. Üks on meil otsa ees. Võiks sa siin jälle ukse pida taga? Ta on siin, jah? Kui palju need on? Ta näitab, et ta on siin, võt. Üleval või alla? Alla peab minema. Treppist on. Siin on trepp. Ja siin on ohtlik minna. Need on nii palju seal. Take out enemies. Üks tuli, üks tuli. Mene ühtegi enemies. Piiluk vaata. Kes ilu tõesti klasi alla? Kes sa laseb? Kuule näid. Ole ettevaatlik. Ai, Kalli, siin lastakse. Ma sain pihti korra, jah. Okei, ma olen väga lõu. Nii, maas siit. Kuski siin on ikka veel. What the f***, kus ma tämmi sain enne? Mina sain ka väga jõhkrat tämmi. Mingi full hack ju. See on lihtsalt hard mode, sest nüüd tööd täiega tämmi. Nii. What the? Äkki saab googlida checkpointi. Ei ole otsas peale palu. Prask, praski panuki. Mingi paaksin välja. Töötaja näed. Rocket launcher ka. Oh, mida sa teed? Kerful. Ära viska. Miks ma smukkima hakkasin? Ka need granaate, need on väga ohtlikud. Miks ma smukkima hakkasin öelda mulle? Smookima hakkasin, sa just ei tea. Viska granaat. Ei ole aluksest praegu. Ei ole kui mina. Oh my thank the lord. Mine thank the lord. Praise the lord. Miks ta smookima hakkasin? Kui sa smookima hakkasin? Sa võid ise ritakas.
Smookimine, ma olen täna ka smookiga see game, mis seal tiktinud. Maller ka mingi tank, noh. Ta on tart ka. Ta on tart kiid. Seal taga... On ritakas. Nois. Ma peame tagasi minema. Siis kuhu minema peame? Ülesse minema. Ma peame ülesse tagasi minema. Peame ülesse tagasi minema, ta ütles. Siit laa tilivased pastoreid vist. Jaa. Ülesse me peame ülesse tagasi minema. Oota, kollane ta. Ja ülesse tagasi. Ei ole. Lähme siia siis. Okei. Okay. Intercon camera. Inter. Turret ei peab osta. Interisin. Mul laeb veel. Fire gun on. Kimmal äge. Jaa. Kus tritakad on? Tad peste. Boom, bitch. Kablam. Te võite pärast põganeda. If go back. F A, E tagasi. Oh, tehtud ja easy. Mis on? Mis ta? Ma mõtlesin ka, et mingi ikkagi see surma või? Oh, see on see agent mingi. I know these, everything's fine. I know these people. Potluck. Oh, I'm supposed to be at a potluck. The hell? Who were they? What the hell is going on? Like, professional metal. Big party at the Capitol. Big party at the Capitol. Honor to... It's been an awesome. Oh, kuulen kõik ette see tantsu sellest. No, not you. Ma siis sellest mitte midagi üles panna, see on nii segadus tekitav. Clowns, public sector clowns. Crowd, held the cleaners. Crowd, held the cleaners could solve this problem. Is. With Clifford, there is no problem now. I'll be it. Thank you very much. I'll be in touch. Thank this, work this. Where's my assistant? So lame. Supposed to be giving a speech somewhere. Ah, lihtsalt juba. 818. 3. What the hell, my bronze? 120. 800. Nii vähe. 200 peaaegu. Nii vähe. Ma sain sot 71,000. Juhu. Kokku sot 71,000. Ma ei tea, miks 115 või? Kus seda on nüüd? 100 kõhki. Ta rüübid ei saa seda sütlustada, et rüübi peab maksma või? Või sa arvad? Sa rüübid või? Vist ei saa, siin pole optionit. Vist ei saa, jah. Näete kusagile. Nurst üle screen'i. Noh, pane tööle. Sõida nüüd. Ma tahtsin, et see see tuleks. Lase vilu tulestik. Või mul ei ole enam seda launchi, ma ei tea miks. Otsas. Lähe kord näeb. Jaa, seda ei tohtinud otsa lasta ju, selle pärast vist. Siis kaob ära. Mis launchi? Pead launchi oli uuesti vast puhul tühjaks saada. Steam. Oled me selle masine ära valastama või? Kas ta Steam'i pärssid on? Ma teeme seda. Kas ta tab smurf? Kas ta tab enda smurfiga võigid CS-t vängida või? Kukkus pikali. Jälle. Miks see? Oh my god, sa tõid välja, sa oled surma. Karel CS-i pärast arvatavasti. Miks ta ei saa CS-i? Teeme GTA-di.
Karel, kus sa lähed? Ma ei tea, ma näen. Mu paik lendab järjest. Nii rõve mägi on see. Mu närve pankette ajal häälkadus lampi ära, kui ma Discordi tulin. Luuste kops mingi. Ma kordin siin terve tee. Ma ei saa sõidan siis. See, ka me kihtle ka kallisu see, et keeti annab kinni. Miks? Sest Tander läheb sulle seda. Miks sa crashi panid? Sest et see tuleb chase'i seda. Tule ruttu järgi, ma ei näe muidu sind. Ei lähe ju, ma mängin ju Anne kasutajaga. Aaaa. Ongi suvakas on sul. Ma saab nii publiku peale kõik need asjad. Mingi suvakas laseb nii. Ei, ma ei mäleta, mida video, mis jätsid tulega nii. Ära surma sa. Aa, ma pean nüüd ootama. Ei, Andra mängib minu kasutajas, ma mängin ju Anne kasutajas. See pole minu kasutaja. Mul ei olegi ette head ostet. Okei. Kui ma ostan, siis ma pean otsas peale hakkama. Ma ei tea, kuidas ma polistis lahti saan. Kui võibolla kõik kõrvale ära sõitma. Malukas, sa äkki tuleb kopteri peale, siit saad võtta neid maha. Ma võib aru, vaata keda ma. Kas on pidama, mida tegema? Oh, siin mingi tüüp ajab seda taga. Jaa. Võta tüüp maha. Ma ta ei saa lasta mind vist. Ma tulen. Üritab küll lasta. Väga uksed tõid lahti mulle. Ma sõidan teelt välja kuhugi suvakasse kohta, siis politsei ei ole tagajalt. Vali väga kohta, siin ei ole praegu õiget kohta. Enne tuleb see kopter maha saada. Mine üle silla, ma otsin sulle koha. Peale silda kohe keera vasakule. Ja sealt alla. Uud selle koori lendava. Oota siit on. Lendab, uud lendab, lendab. Tüüb tahtis vind alla lasta. Oh, laseb. Mingi suvakas on siin. Keegi. Arre, läki tuleb mu kopteri peale, saad lasta siit. Maandur lähe. Kroll. Tänu. Kus ta kadus? Siin Karli juures ikkagi on. Tolle peal ei saa Rocket Venture üles. See sega on nagu reaalse Karlit. Oh, mingi... Tapsin ära see... Kusin alla! Oh my god. Midagi juhtus. Tule sulle järgi vä? Sa tuleb politsei. Lenda autoga tab lenda tüüp. Lähen tagasi. Tüüdab lenda autoga. Jeppi tulebki lenda autoga. Ta ei saa mind ära tappa, näks. Võta, võta, mis sellest? Mis sellest? Jälle politsei nägi mind. See... Ta vaseb, aga ma ei saa surma, sest et... Ma ei tea, mingi protektor. Olemas. Tubli. Karli auto on üles autosse. Äkki peaks auto maha jätma ja rajooksma vahe peal, ma ei tea. Ei, ei. Selle autoga nii raske sõita ju, ta on aegline. Jälle maas. Mõtsin sul politsei tagant ära. Restoril ei saa lihtsalt aga. Saab, saab kus juures. Oh my god, ma elistan siis. Oota, ma tulen paari meheks, oota! Korras. Kus see rett on? Noh, tuleb jälle. Korras, kopsa ka on. Näete, või? Tüüp oli passive moodi peale. Ei ole, ei ole.
Noh, ma sain oma kopsid kaotasin ära. Seal, seal. Kellegi on ikka kopsid kaotas või? Noh, let's go. Oota, kallimad osa autosse. Noh. Aga lähme seda silla teed mööda, see on normaalselt. Mõõda ma paikidega siin. Tonni. Lõpppunkti juures või? Jaa. Oota, Kalli, oota mind järgi, ma tulen siit kurumaga. Loen ka siin. Oota, ma sõidan või ootan? Ei uue terk küll, ma olen jäänud jäänud. Ma lähen ka helpin. Sa ootan jäänud, sa jõuad. Minda paik ma nii kirjalt. Suhtan loo. Tulebki. Meile vä? Jaa, suure fucking lennukiga ju. Aatu pommitus lennuk vä? Jaa. Maan, hälvi. Ja maan teed, lased mind juba. Hävid siia tooma. Lasetid. Okei, lased meid. Minuga vist ei juhtu midagi, aga sina saad surma, jah? Saad küll. Ennem küll ei saanud. Oota. Mis teed? Mine. Ma jälgin. Oota, ma tulen peale. Oh. Nii mina. Lase rocket launcheriga. Autost ei saa. Ei, ma räägin Ants lase rocket launcheriga, kui need tuleb kohe, Ants lase mille. Purask on see, purask, lase. Oh, see lendis ikka välja. Purask! Paik lendas. No nii. Good job. Aga te ei taha nii tõiste private sessionist teha või? Ei, siin ma tuli kusele minu. No ta rassi küll, aga ma ei lendatud. See on nii bad. Noon. Tal oli nii head asjad, tal oli lendav paik, mille rocket, mul pole rocketid. Mis tal on lendav auto, mille rocketid, mul pole seda autotki. Ära veel tõule pane. Purchase all and money, mille pohe. Mina sõidan selle Avengeriga. Parla kaks. Mega meel. Kevin ka. Pane need tõid. Kurumat ei saanud. See on destroyto. Milline armor card? See on Karel kindel. Karel saad rollida. Kalli, sa saa minu... Mooto on siin vaba. Ma tulen sinna. Punane mooto. Tule asja, ma ka auto õhku nagu nii. See on Duke of Death, see mis kuskada ka. Ukse sõitis maha. Ukse sõitis maha. On küll, vaad vedeleb seal. Mul on küll asju. Aga kellegil sõitis maha. Ants sõitis maha, jah. Siin on maha, siis ta oli, lahtsime arvata, arvastu saab mul maha. Mis toimub, mees ka sõita enam? Ma ei tea. Lähme mees ka seda GD-ga sõita, see on nii hästi. Jep, kõik lendavad sinna kogu aeg. Ma pole ühti korda sinna lendak kusjuures. Ma teadsin, et sa pead eraldi maja ka veel ostma. Maja on vaja ja korterit on vaja vist. Maja, majadega vist ei saa maiste teha. Võtad see firma näiteks see, kui sa näed sinna Dynasty 8 sinna ja ostad selle base bangi ära. Jee. Neisalt tule osad kere. Office nagu vä? Jaa. Ma oleks just teistis. Mis tegema peab? Mine, noh, see on see hull lennuk ju. No see on nii suur. Aga neid headhunter missioone Kuruma aga nii kerge teha. Cover. Kohas tõmsa surme niimoodi. Tokel E täht. Jah, pärsus.
ära nuta! Minimaalne elus. Aga pane ei tähtesu, mul tõi flashlight. No, sul on relv käes, ära siis. Ah jah, ära relv võtta. Ära siis samal ajal. Tulen kohe parki rääkis. Kohe ei saa pane eeta. Tulen kohe parki rääkis. Nii. Noh. Parki ära. Noh. Petab, miks see? Siis see. Ma ei näe midagi. Aa, nüüd alles pani selle peale. Raske natuke. Vaata, kus seda. Avi. Sniperit. Vaata, Ants. Oh, Karel. Karel. Vaata, siis ilus, et ta. Avi. Nüüd ma tulen tagasi. Jep. Tüng. Gotcha, bitch. Ma juba mõtlesin, me saame lihtsalt edasi. Kus ta nüüd laseb? Mingi pihta seal lampi. Kaks tükki maas ülevalt. Me ei oska vaadatagi neid, jah. Me ei tea, kus kohas nad on. Ah, ma saan tämmi juba. Kõige nüüd paned mitte kurku. Selle ta on see kurk valutab. Ma saan pihta, ma olen surma. Ma tajusin sama ajal, ma saan surma. Ma ei tea, ma ei vitsi seda nii kaua teha. Tilte võiks.